I go go into the details of wetin dey really dey happen, wetin dey really dey go on. This life, eh, this life is more spiritual than physical. Before I go into the details, make I first give una the details of Alex Ekubo best friend, IK Ogbonna, the problem wey dem throw come give this boy. Now, this woman wey una dey see so, e dey for obodo oyibo. This na Alex Ekubo best friend, which is IK Ogbonna. This woman say IK Ogbonna scam am $75,000. Make we read am. EFCC, in collaboration with the FBI, has invited prominent Nigerian actor IK Ogbonna for questioning and investigation over $75,000 romance scam allegations. A 49 years old woman named Kimble Ann from Michigan, I don't know wetin they call am, una no vex, USA, has filed a formal complaint against the actor. She claimed they have been in an online relationship since last year, and she has sent more than $65,000 to him. Kimberly said she discovered he had been lying to her after sending him additional $10,000 to come and see her in Michigan. He refused to show and he stopped replying to his texts and calls. If Ogbonna is found guilty, he might be extradited to the USA for prosecution. Na see wahala wey IK dey. And welcome to Gossip Big TV. Please don't forget to subscribe and thumbs up for my YouTube channel, Gossip Big TV. God bless you. My people, things dey happen o. Things dey happen. This Alex Ekubo family matter na really spiritual problem. Alex Ekubo no go like that o. The handwriting don dey clear for here. The handwriting don dey clear. You see this Alex Ekubo stepmother. Ah, the Alex Ekubo no quick know say they were eating and dining with their enemy. You know say the worst thing wey go happen to person na when person wey you think say be your friend be your enemy, you no know. Ah, those kind of people, they dey suffer for life. Like life dey cheat them 100 over 0. Somebody you think you love, somebody you call your own, when they are your enemy, life dey hard person. Na now the IK eyes don dey clear. When Alex Ekubo family members come outside say they begin dey drag this Alex Ekubo stepmother, the IK say no, make they remove matter for social media, make they settle this matter within family. They tell the Alex family say no, make they no carry matter come social media, make they carry am comot for social media. Na now IK don dey see wetin pass am. IK when e be say na only him one be the person wey e fit save Alex Ekubo papa right now. Because as I dey talk to una so, Alex Ekubo papa, they go put am for one hospital. The hospital wey Alex Ekubo for kpai, na there him papa dey right now. They say he's in a critical condition. And IK don go see Alex Ekubo papa. That man no dey critical condition. Wetin dey do that man? Na him BP dey high and the man dey depressed for losing his only son, which is normal when e dey happen. And be that the man don old, the first thing get him own sickness, spiritual sickness wey the woman take weigh am down, wey e be say the man no dey fit dey do anything. With all those thinking, the man come dey weak. But that man, him condition no be to put am for hospital. So now, IK with other Alex Ekubo friend, they don already agree o, they don agree say they go go carry Alex Ekubo papa comot from that hospital, because last last they no know wetin Alex Ekubo papa dey find for inside hospital. Leg no dey pain the man, hand no dey pain the man. The man problem na him only son. As an Igbo man, Igbo men, if you are here, una fit testify. As an Igbo man, a man without a son, without a heir, is something that na something wey be say dem value well well, a man child for an Igbo man. So that thing na im dey weigh the man. You know say if na this young generation now, Dem fit tell you say dem no send o, they are okay with their girls children. But Alex Ekubo papa no be young generation. Na the generation wey dem still believe that a man child or nothing. So that thing dey weigh the man down, wey dem go throway am for hospital. Which Alex Ekubo best friend wey dem dey call IK was able to get the contact of that man, and they have planned that they will go remove this man comot for that hospital. My people, we no know how IK, when God carry come, make come save Alex Ekubo papa and the sister. Now the IK don enter wahala. IK say no be today na this thing start. Im don dey talk am for e channel many times say many people dey use the picture take dey scam person. No be him o, abeg, biko no. Anywhere una see e picture, e dey come dey beg say bring money, bring this. No be him wey dem dey call IK Ogbonna. E no dey into all those scam. E get e work when e dey do. E no dey into all this romance scam wey dem dey do, wey dem dey tell women, oyibo women wey dey obodo oyibo say bring money. IK don first talk this thing for e page. No be today IK dey talk this thing. Say dem dey use e picture. Dem dey use IK picture. Dem dey use Mike Ezuruonye. Dem still use the picture. Scam many Nigeria girls sef. Scam many oyibo people. Say e go dey tell dem say e wan marry dem, e wan marry dem. So dem dey use all these people pictures take dey scam. Surprisingly, now wey Alex Ekubo best friend IK Ogbonna want to go and start helping the father of Alex Ekubo, want to go deep down into this matter, wan go find out wetin really happen to Alex. Because last last, with all these things when e dey happen so, IK come dey find out say no be wetin dem think. If Alex Ekubo papa can be in this condition, ah, na be say e friend hear queen for these people hand. How can you just carry that old man go dump am for hospital? That means the same thing they did to Alex. Because at the last minute, now they call the IK. May not be like say none of his friends dey there. Now wey be say IK don dey see am say many things happen to Alex Ekubo. Because at the last minute, now this woman take call them. E no call them. Come tell them say, see wetin dey do Alex Ekubo. And according to them, when did Alex Ekubo just break down? Wey be say e just break down, e no tey, e just kpai. So there are many things when IK don begin dey reason. Maybe the spirit of Alex Ekubo don dey open IK eye. Surprisingly, na IK see himself say dem invite am for EFCC. Since wey e just take start this matter, na IK see say dem invite am for EFCC. Na IK say wetin him do? Dem say you scam. Dem say IK scam one oyibo woman $75,000. IK say, eh? Where an oyibo woman for see body? Where an oyibo woman for do scam? Na that problem now, na IK come dey face. That problem now, na dem come carry give IK. Make IK for no see eye, take go fight for him friend Alex Ekubo. Now IK don dey confused. No be Alex Ekubo matter, na the boy come dey again. The man, the boy abi na man, the one wey e come dey now, na EFCC matter, na e come dey waka. Trying to prove himself say he no know this woman. And we all know say this yahoo yahoo boys, dem sabi use all this our handsome handsome actor pictures take dey scam people. So before dem come dey drag IK, why dem no fit go do their details to find out whether na IK or no be IK? Dem just send letter, invite IK, make e come. My people, no be small thing o. As if na IK na he scam the woman. Many people don dey talk am now say IK dey write am for e page say, abeg, he no dey beg people money, he no dey beg people money. The only beg wey dey beg say, watch my movie, support my movie. He no dey scam people. The man dey talk am. Why e come be say na now wey IK wan rise up to fight for a friend, to find wetin really happen to Alex, to go deep down into Alex matter, because according to wetin we dey hear, IK say he wan go deep down into this matter. My people, before I continue, make I welcome una to my wonderful and amazing channel. This na Gossip Big TV. Many of una dey watch my video, una never subscribe. Subscription na free, dem no dey pay. Do me a favor by subscribing and thumbs up for my video. God bless you. And to my wonderful and amazing subscribers, may God Almighty bless all of una. Always here, always standing by me, always watching my video. Na Baba God, na him go bless una. May God Almighty bless you all. Amen. My people, una dey see say this stepmother hand, e get role to play for this matter. Because now the people wey stand for am, people wey dey support am say no, Alex Ekubo love the stepmother, Alex Ekubo care for the stepmother, their eyes don begin dey clear say there is something fishy. So if there is something fishy, they need to go deep down. Now they don dey ask themselves many questions. Wetin go make Alex Ekubo make you the only person that is so much important in his life? Why will Alex Ekubo cut off everybody and only you? Now I come dey look. Even the father don't even know what this stepmother know about Alex Ekubo. So now wey the IK eye dey clear and IK stand the ground say he go go deep down into this matter. Say na now he dey understand the reason wey dem dey put Alex Ekubo for ground. That boy grave, that boy casket dey shake. He say na now he know the reason. The casket dey shake. Gigigigigi. They say the casket dey shake. They have to use prayer, do things before Alex Ekubo casket gree go down. They did a lot of things there. He said, na now I understand. Because Alex was angry. He was angry. That was a sign. Now wey IK come say, make him do the matter now. And now he come get problem. Hey! You see the reason wey be say some kind matter wey you wan shook mouth put, when you wan put hand, you yourself gats be strong. You gats be strong, yeah. Because some people, you just look at them that they are ordinary. Their spiritual identity, if you see am, you go run. This matter, IK just think say na matter wey go just waka go free Alex Ekubo papa, or rather carry am go better hospital, carry am go hospital or carry am comot for there. Now wey Alex Ekubo wan do am, na now e come get problem. Now wey e wan talk into Alex Ekubo matter, na now e come get problem. How IK wan take concentrate when e be say e get problem with EFCC? What if he cannot defend himself? Because we all know say no be IK do am. IK no get hand for inside. Dem dey do am for obodo oyibo. Dem dey carry their out of pictures for there. Dem dey use am take dey scam people. The boy say no be him. He no get anything to do with it. Na him picture dey carry. But why is it happening now? Why is it coming up now? Why all these things now wey be say this boy wan fight? The best friend RIP. Now that he want to know more details, he come get problem. My people, this alone go tell you say a lot of things really happened behind closed door. A lot really happened. If IK Ogbonna is going through this, the moment he decided to find out solution, to find out what really happened, just know say this stepmother, the things wey e do the Alex Ekubo, na only God na go judge am. So at this point, they don't want anybody to talk in this case. They don't want anybody to interfere. Anybody wey no strong, no fit enter this matter. That is exactly what it is now. This IK own don tell us. Remember, Alex Ekubo cousins, they talk am say this woman, say no be ordinary hand na e dey use over the whole family. Anytime wey the family wan rise up, hold meeting against this woman, they will hold the meeting, they go dey fight each other. Na there they go come say, "Your pikin do this, that land wey dey there, you collect am." They go come dey fight each other. Na this woman matter na dem be carry go family table, make dem go discuss o. Make dem go find how dem go take save Alex Ekubo papa and him children. Because e don tey wey the family dey talk say this woman, e put this man and the children under bondage. How come you enter house? Na you come be head of the house. Everybody is now under you. So anytime the Alex Ekubo family hold meeting, dem dey fight themselves. Una see am say IK, e problem no be ordinary o. It's more spiritual than we know. And we know the person that is blowing the powder in the hair, the person wey dey blow the white chalk, dey do imirima mo eze wan eze wan eze wan wan o. We know the person behind it. The person wey dey do this thing wan drag IK Ogbonna put for wetin e no know. Definitely, the EFCC better. The EFCC are supposed to know best that these actors, dem dey use their face, dem dey use their picture. Not only in Nigeria, it's happening everywhere. But why are they insisting say na IK? Because one stepmother dey corner don dey blow white chalk for hair. My people, when I tell una say this matter is more spiritual, when I tell una say na Alex Ekubo dey fight a battle, na Alex Ekubo wants this woman to be exposed. They were under her bondage for years. See the person wey Alex go bring come now. This woman want to silent IK. Person wey get problem for EFCC, wey never solve you finish, e go fit come solve person o. Una understand the game wey this stepmother dey play? Wonder shall never end o, my people. What do you guys think? Let me know in the comment section. This is Gossip Big TV. God bless you.